Oi minis, firmi forti, benvindu a mais um vídeo na canal. Minis, último vídeo do ano e quis trazer nhos li um pequeno reflexão de tudo que acontece na 2019. I pa N faze es reflekson i N ta para N ta pensa N ta fla nossa anu dja sta na fin ne falta poku i i oras ki bu pensa si ya dja sta na fin pa un parti ta dueu ne pamodi oras ki bu djobe pa ladu bu ta odja familia inkonpletu i alguns amigus disepsiona-u, é klaru duranti anu, monti kuzas kontise, bu tevi monti, monti prublémas, né? I, i há pesoas ki pasa 365 dias, né, ta tenta ser un pesoa midjór i ningen ka rekonhese isu. I indipendentimenti di pesoas rekonhese ou nau, anos senpri nu ten ki ser un pesoa midjor. Senpri, tudu dia nu ten ki tenta pelo menus ser un pesoa midjor di kel ki nu foi onti. U ki ta inporta é bu konsigi ser midjor pa bo mesmu, pa bu kabesa. Pa N para pa N pensa di kuzê ki pasa na 2019, en primeru lugar xa N fala sobri es kanal ne, ki N kria na YouTube. Minis, há munti ténpu ki dja N kria kriaba un kanal na YouTube, pamodi sénpri minis ta fikaba ta pidiba mi dikas di kabelu i tal, né? Di modi ki N ta kuidaba di nha kabelu. Só ki sénpri N ta paraba pa N pensa, N ta fla si, nau, N ka ta konsigi, N ka ta konsigi pamodi minis, un, N tinha vergónha i di falaba au públiku i N tinha vergónha di xintaba frenti di un kâmera i fala tudu kel ki mi N kizer. I N ta pensaba sénpri ma N ka ta konsigiba, ma N ka ta konsigiba, ma N ka ta konsigiba i N ta kababa mésmu pa ka konsigi. Mas ku apoius di pesoas prósimas, né, keridas, pesoas ki realmenti vale a pena i N kaba pa ben ten es forsa, es korajen i N konsigi abri un kanal i oji sô di sta li sin xintadu ta fala pa un kâmera, ta fala pa nhos, minhas é un kuza Uau, ya, N konsigi mesmu, N konsigi. I pode ser ki algun pesoas dja pasa pa isu, ta intende, ô alguns pesoas sa ta pasa pa isu. Minis, u konsedju ki N ten pa da nhos é, nhos dexa kontise, nhos faze, nhos ten koraji di faze, nhos ariska. Ya. I ka nhos fika na nhos kabesa ma nhos ka ta konsigi, ma nhos ka ta konsigi, pamodi realmenti nhos ta kaba pa ka konsigi si nhos fika sô nes pensamentu ma nhos ka ta konsigi. Ku fé i didikason, si bu kizer un dia txiga más lonji, pode ten serteza ma bu ta konsigi. I na sigundu lugar, N krê fala sobri gratidon i ki en 2019 N tive plena konvikson ma N agradese más di ki pidi a Deus. Pamodi es stória di sa ta agradese tudu dia pa kada konkistas, pa kada spiriénsas, pa kada prubléma até ki N tive ki nfrenta, é un kuza ki N ten stadu ta ta trabadja nel a mutu ténpu di agradese tudu dia, até pa pikénus kuzas. Minis, prubléma ten i sénpri ta izisti prubléma. U ki nu ten ki faze é atxa sénpri un suluson pa nu rezolve kel prubléma, non fika la ta rimoi kel prubléma ta fla prubléma isu, prubléma kilu, prubléma istu, prubléma kilu. Nau, minis, nu tenta djobe un soluson pa nu rezolve kel prubléma i nu kóre atras di rezolve-l. I terseru kuza ki N krê fala li é u ke ki N sta spera di 2020. Minis, ami N ka sta spera nada di 2020. Ami N ka kre pa 2020 da-m nada i sinplismenti N kre da 2020 kel ki el e merese. N kre sin pa ser un anu di txeu konkistas, txeu metas i txeu didikason. N kre pa es kanal krexe sin, pa isu é mi ki ten ki sforsa, mi ki ten ki didika pa 2020 ser un anu bon. Pamodi ka 2020 ki sa ta da-m algu, mi ki ten ki faze. Kuartu kuza ki N kre fla li é, minis, nhos ser nhos milhor verson. Ka adianta bu kria un falsu personalidadi, ka adianta bu kria un otu pesoa, ka adianta bu kria un falsa kapa. Abo bu ten ki ser bo i ama senpri bu kabesa en primeru lugar. Asima di tudu, ama bo propriu. Sima N ta dizeja ki es 2020 é un anu ki sa ta ben nase un anu novu, N kre tanbe pa nase un melhor versãu di bo i pa bu inspira na pesoas ki rialmenti bu ta identifika ku el. N kre pa bu prende pratika u kuidar di bo. Tira un ténpu pa bo, kuida di bu beleza, pamodi isu sin é amor própriu. I é kel-la ki ta faze-u ser bu melhor versãu. Nton é isu minis, pa nu termina es anu 2019 en grandi, tudu na paz. Nu kria amor na nos kurason ki pa undi ki nu ta pasa nu ta transborda senpri boas energias. Dizeja nhos tudu di bon nes novu anu ki sa ta inisia y boas entradas. Ki tudu kore dretu pa nhos sta na konpanhia di di nhos amigus, familiaris, pesoas kiridas. Y un grandi gratidon pa kada un di kes minis ki txiga li na kanal, ki subskreve, ki senpri da-m apoiu, ki ben, ki da like, ki komenta, ki partilha nhas vídius. Memu, gratidon y N ta spera ki nhos ta kontinua ku mi li pa 2020. Grata mesmu pa, pa, pa kada un di nhos y ki na 2020 nu ta faze es kanal krese ku más kontiúdus interesanti. E é isso, meninas. Então, um grande beijo, boas festas, boas entradas e um feliz ano novo para nós tudo, ok? Vá. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Qualquer maneira de amor vale amar. Qualquer maneira de amor vale a pena.